Sir, tini oro je aswk tongthotok khlaiwi, rwng swrwngnairok kwbang khlaino tini oro lahar himboto himlaikha. Phiyaba tamni bagwi tini mo khlaijakmani? Hambai. Norok saimankha na, chini Bharat borsho o Har Ghar Tiranga Utsav twiwi sara Bharat borsho ni rwgwino omo program khlaijagwi tongmani. Omo wngkha Azadi Ka Amrit Mahotsav, je 75 bosor pwngmani ulo, obono tei hohom dohom khe tisana bagwi chwng o bosorno 75tomo ba Platinum Jubilee hisabe chwng palalai tongo. Abono rwgwino chini Korbuk division ni je rwng swrwngnai bedek chwngbo haino hai kaisa siddhanto nalaikha je oro jagao chwng block level kaisa himbotok chwng himlainai. O himbotokno himni hinwi chwng je siddhanto nalaimani motabek chwng tini omo himbotok himlaikha. Oro chini total atta school phaikha, phaisuk phaikha. Phiyaba oro chini 41ta school tongmani, ADC ni 36ta, chini 41ta, mane state government ni 41ta, ADC ni 36ta tongmani. Haiphano phiya